Toklang aputhak USUKA pen EM Richard Tokbi aphan pinpur arlo kepajir. Pranprilangso ahavar irui pen arnisi apharman Theman arni hithi kimi kangpupon. Lumbajong DAB block keparlo Borjan constituency angkang Rongthilu Rongphlim PS ahavar Borjan BDC chairman Sonaram Singnar ahin pen kehomridam. Toklang aputhak USUKA pen EM Richard Tokbi aphan pinpur arlo kepajir. Karbi Anglong pen West Karbi Anglong arlo primary pen higher secondary school angdeng an thanbang anghoi paplengpon serak nangpo. Higher secondary school do-an along ta science stream biponvek nangpo lapen Karbi Anglong West Karbi Anglong rong rup atok ano along ta toklang aputhak mass education awareness campaign padopon nangpo pura pini USUKA tiripi MA pen Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi aphan pinpur arlo pajirpon. Pinpur arlo along kejongpon ke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong arlo ongdung primary pen higher secondary school angdeng along thanbang kadure thektik, thanbang kadure ajok lo kethan kesung dokoklo. Laso ajok kecharli asomar atum akai kemorokji angring thetan. Lasi prapjin pen thanbang anghoi paplengpon nangpo. Karbi Anglong pen West Karbi Anglong arlo higher secondary school along science stream kave, science kecharli aning kehang atum Karbi Anglong pen angtan dam nangkok titilo. Lasi prapjin pen higher secondary school do-an along ta science stream biponvek nangpo, rong rup atok ano along toklang kecharli aputhak kecherok tok kave pen kecharli ahin ta kachihung avedet asonsi thekponlong. Laso ateng pulote quality education kedoji ke heloving alamlo, anparta kecherok tok kave pen penang an asomar atum kecharli kangton thekponlong. Lasi toklang aputhak kecherok tok kepado pen ansose toklang kecharli ahin kepachihungponji aphan mass education awareness campaign ke Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arlo rong rup atok ano along ta padopon nangji puta pinpur arlo along kejong padoponthu. Primary school angdeng along thanbang anghoi kepaplengponji aphan sai dengponbomlo sonsi higher secondary pen high school angdeng along ta thanbang anghoi kepaplengponji aphan sai dengponpo. Science stream kebiponji aphan ta sai dengponpo, toklang aputhak kedamtang apor ahut ta awareness program padoponlo. Non prapjin pen toklang aputhak awareness program padoponthupo puta EM Richard Tokbi pen lamchak chipipon. Pranprilangso ahavar irui pen arnisi apharman Theman arni hithi kimi kangpupon. Lakha ingkoi Singhason ahavar arlo Longlip pen kilometer krepho sose ajak Pranprilangso ahavar irui pen arnisi apharman Theman arni Jangmipo niphai ingkoi arni ingpupontanglo. Bangso ahithi kepon lake Singhason local MAC anparta Karbi Anglong Autonomous Council EM, Agriculture, Land and Revenue et cetera Amarsing Tisso alangli amethang akhei aphan kachinghon ajoine bor-iponsi hithi bivekji pu pen pini Jangmipo niphai ingkoi Theman arni hithi bangso ahithi along karche ahan pen danglok inglong ajo hanthu mehek hanserong tara dungkek lapen hanso hipi birik langroi ok kimung ason ason phole kasu peri sitame longponlo. Non amat bangso ahithi committee mephu Soron Sing Timung, dunmephu Habe Timung, konchungbang Chandra Sing Terang, rap konchungbang Ajit Timung, dihin rimbang Ananda Kramsa, bidisar Socheng Teron pen danglok bangphu do-an atum pensi chariponlo. Tangte Pranprilangso ahithi mephu Soron Sing Timung alamthe pen le arjupon iklonang. Manja pen Joysing Sena report, Public News 24/7, Karbi Anglong. Pini amat ke itum dak kecho kejun tame itum thik un-edetlo. Lasi mo next Bristibar lote ladak inut banghini bak ke lason mahajon ba first chingki-etpo bang pho doma bang throk doma, antunai ba lason tame dak hotel hisap si dak inut banghini bak klemji. Lasi alangtum angbong tunai pute tunpo, hotel la an tame jorpo, han an tame jorpo. Lasi non mat abang ke lahai abang pini ma ke avela. Ta non iphrang abang ke lahai la dopo ni nito. Buyar ason non do ke han buyar atum lahai atum do lapen ke peri kejor la atum do lapen ke menthu kejor lapen phole puko kejor atum do lapen ke han hala dak inglong lo dungkek hembu Lahai kejor atum do, lahai atum ke, lake hapta abang do pu lake. Pharklum, Dungkek, Henru, Kimu. Lahai Inglong han an Hipi, Birik, Kharsun, lahai an abang ke lake hapta abang lahai abang pado pu. La Inglong han abang dak kelong an abang nelitum ke. Lasi Birik an tame dak ke-i Karchi Birik, Bonghom. Pima dak ke Karchi an abang ke dak ke har ke kave pin han pen nelitum dak paklang pu labang. Dak Inglong abang ke. Nelitum dak Pranprilangso, lake nelitum Karbi alam lo Thekarjan. Labangso boyar nelitum pini pen dak, mane aboyar bi pangchenglo. Lasi labangso boyar along ke nelitum non amat ke nelitum longnit alom amahajon atum si nelitum non chohang cholang lasi. Aboyar abang ke nelitum kekim abang kim-etlo, kim-et pen nelitum a-EM Amarsing Tisso si labangso boyar hem nangkimpilo, laso nangkimpidet pen. Mane nelitum ta lasi rong pen chingvai chingsailo non nelitum apor pen. Mane apor ateng pen thekthelo tame pini labangso boyar kebi abang nelitum non amat ke mahajon longnit along mahajon bang photok vanglo pen dak nelitum local atum tame han, habit han, Dungkek, Henru, lahai mukha jak chijor lo lapen ke dak rong ok Langpong lahai tame kelong dak dolo, Nohong ok pen la Notheng ok jo lahai dak mung si ladak paklang lo lapen ke anke nelitum dak tame a committee nelitum dak rong phli do, la rong phli tame nelitum labangso boyar pareng aphan nelitum gaonbura bang phli do, bang phli bang pho do, lasi an gaonbura atum ta nelitum dak cherap chitu si pini labangso boyar nelitum mahajon atum chophalo, mahajon atum chophalo, lasi hai mahajon atum pen hapta abang ta kevang pavang beri aphan si nelitum lasi pini chohanglo, lasi nangtum kadokave ahi ahi atum tame labangso boyar along Brihostibar, Pranprilangso, lake Thekarjan lo, lasi labangso boyar along Brihostibar boyar nangtum ladak kenang kelong ya kopipi mata nangtum dak vang tame, lasi dak son bara an ki-u lahai ta dak sa kedang lahai doji, Langpong sa dang doji, lapen anke ok kemung lahai ta dak doji. Lapen nelitum dak keklem kedam lahai tame non nelitum committee non si nelitum kacheseng lang ba non si nelitum akimi lang lasi kadokave chokche lele an tame nangtum tame nangdiya pon labangso boyar khuli long lasi pini pen nelitum so boyar chophalo lasi boyar pangcheng nelitum. Lumbajong DAV block keparlo Borjan constituency angkang Rongthilu Rongplimplam PS ahavar Borjan VDC chairman Sonaram Singnar ahin pen kahumri dam. Birta angton pen arju pon-ik tha. Jangmipo niphai 19 arni, arnisi apharman EM Surjya Rongphar kapinkhat ateng pen Borjan VDC chairman Sonaram Singnar ahin pen sai dengponlo. Bangso asai kedengpon Rongthilu Rongplimplam ahavar Awas Plus ahemso kekim do-an along humri ponlo. Bangso along kachetongdun mate ardi kachipidun VDC member Bapuram Rongpi, GS Lunse Ronghang, Lumbajong DAV block BLCC member Jiten Hanse, Rongthilu PS meiphu Onsing Teron lapen Rongplimplam PS meiphu Diben Tisso, rat sai klembangphu Joyras Rongpi pen danglok rong asar, rong arat kethe keding atum chetongdun. Lapen bangso asai kedengpon lake Awas Plus ahemso do-an aron ateng pen kekim kerang kepatangpon pameji aphansi bangso asai dengponlo pusi Borjan VDC chairman Sonaram Singnar ahin pen than pachinipon. Manja pen Joysing Senar report, Public News 24/7, Karbi Anglong. Nelitum Borjan along hini labangso a-PS do. Komlabagan labangso PS lapen Rongplimplam a-PS along pini ilitum central pen nangpanongpi labangso Awas Plus, labangso ahemso ilitum kachinghon nai EM Rongphar sar nangpinkhat, Surjya Rongphar sar nangpinkhat ateng pen pini department lapen pini neli VDC, neli mena chairman pen chenglok pini member sum kadokave labangso Awas Plus ahem kekim kecheng-et sitame labangso ahem amukha ko-an an tang ma, ko-an an tangte ma, labangso inquiry kuri dam nangji, dam pen lang dam nangji pu itum kachinghon EM sar Rongphar sar nangpinkhat ateng pensi pini Amlokhi lapen Rongplimplam labangso PS hini keparlo, laso arong pen pini Thongprang arong lapen pini Baismel lapen pini Langvoku Teron arong, lason athaksi Rongplimplam pini Tisso arong, kadokave rong throksi nerkep nelitum pini labangso Awas Plus ahem ko-an tang ma tangte ma pu nelitum department Gram Sevak akhei Lunse Ronghang pen chenglok pini neli member Bapuram Rongpi lapen pini local committee a president, a secretary lapen pini Borjan Yuva Morcha labangso a Vice President Rongpi Song akai atum pen chenglok pini party keklem kedam a leader atum pen pini labangso Awas Plus ahem ko-an tang ma tangte ma pu nelitum inquiry korilo. Lasi labangso ahem mamokha kekim tangji dokdok dakdak saidelo. Konane ke ihum humni abang ke ting dipbomlo. Lapen ting dipdelang atum an sitame pini full wall lapen half wall kadokave labangso PS hini along abang ke pini keklem-et atenglo, tangte chotchot ponvelo. Lasi nelitum labangso BJP a government, Doctor Tuliram Ronghang Karbi Anglong labangso a CM lapen Assam a Chief Minister lapen Central akai Narendra Modi ilitum kachinghon Prime Minister alanglitum laso kechepeduk alanglitum kematha labangso keduk kelak arat aphan adontin, poka hem dolong nangji pu kematha atengsi pini ilitum Karbi Anglong sitame pini Borjan labangso homosti CM Doctor Tuliram Ronghang lapen EM sir Surjya Rongphar alangtum chepeduk alanglitum kebor-i ateng pensi pini labangso pini menang an arong amokha ke labangso Awas Plus ahem longponlo.